Ko e taʻu ʻe 1000, ko e kaveinga ia ʻo e houa ko eni mei he Tohi Tapu. ʻI he houa ni, te tau toe vakai fakalelei ki he folofola moʻui ʻa e ʻOtua, ʻo tuku ange e Tohi Tapu ke ne vete mo fakahā mai, ʻuluaki, ʻe kamata ʻafē ʻa e taʻu ʻe 1000 pe ko e mileniume, ua, ʻe fakahoko ʻi fē, hono tolu, ʻe ngata ʻi fē. Pea mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻe hoko he ngaahi vahaʻa taimi ko eni, te tau hanga ʻo tuku ange e folofola ke ne vete mo fakahā mai e ngaahi meʻa ko eni ʻe hoko ʻi he kuonga ko eni ʻo e mileniume, pe ko e taʻu ko eni ʻe 1000. Pea koeʻuhi ko e folofola moʻui ʻa e ʻOtua, ʻoku ou kole ke fai ha lotu. Ko ʻemau Tamai ʻangaʻofa ʻoku ʻi he langi, Tamai, ʻoku ou tuku atu e fakamālō, pea ʻoku ou tuku atu e fakafetaʻi, Tamai, ki ho taloni taʻengata. Ko e hā, Tamai, ko ho ʻaloʻofa, mo ho meesi, mo ho faʻa kātaki, ʻoku ke fakafoʻou mai kiate kimautolu he pongipongi kotoa ʻemau moʻui, Tamai. Tamai, kimuʻa ʻemau fakaava ʻemau moʻui ʻo kai mei ai, ʻoku ou fai ʻeku lotu mo kole ke ke hanga muʻa ʻo fakamolemoleʻi ʻemau tōnounou. Hanga muʻa, Tamai, ʻo fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi angahala. Tamai, ʻoku ou kole muʻa ha tāpuaki mavahe he houa ko eni mo ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne hū mai ʻo nofoʻia he loto kotoa pē, Tamai, kuo aʻusia ki ai ho folofola. Tamai, lea mai muʻa kiate kimautolu mei ho folofola, he ko e efi pē ʻa kimautolu, Tamai. Tamai, ʻoku ou lotua kātoa e ngaahi tāpuaki mavahe ko eni, he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĀmeni. ʻOku pehē ʻe he tokolahi, ko e taʻu ko eni ʻe 1000 ʻe fai ʻi he māmani ko eni. Pea ʻoku pehē ʻe he tokolahi, ʻe nofo tuʻi e taʻu ʻe 1000 ʻi he māmani ko eni. Ka ko e fehuʻi mai mei ai, ko fē taimi ʻe kamata ai e taʻu ko eni ʻe 1000 pe ko e mileniume? ʻOku tala mai he tohi ko eni ko Fakahā 2 mo e veesi 11, pea te u lau. Ko ia ʻoku taʻeangatonu, tuku ia ke taʻeangatonu ai pē. Pea ko ia ʻoku ʻuli, tuku ia ke ʻuli ai pē. Pea ko ia ʻoku angatonu, tuku ia ke angatonu ai pē. Pea ko ia ʻoku māʻoniʻoni, tuku ia ke māʻoniʻoni ai pē. Fakahā 22 mo e veesi 11. Tamai, potu folofola ko eni, ko e tō folofola ko eni ʻa Sīsū he potu toputapu he langi. Kuo tāpuni leva e taimi ki ʻitāniti e faʻahinga ko eni ʻo e tangata. Ko e meʻa leva ʻoku hoko mei ai, kuo tō leva e taimi ni e malaʻia ʻe fitu. Koeʻuhi ko ia ʻoku māʻoniʻoni, ʻe māʻoniʻoni ai pē. Ko ia ʻoku taʻemāʻoniʻoni, taʻemāʻoniʻoni ai pē. Mei he tō folofola ko eni ʻa Sīsū he potu toputapu ko eni ʻi loto langi. Pea ko e meʻa leva ʻoku hoko, tō leva e malaʻia ʻe fitu, ka kimuʻa e tō ko eni e malaʻia ʻe fitu, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku mai ki he faʻahinga tangata e faingamālie ke nau fai ʻa e fili. ʻOku tala mai he tohi ko Fakahā vahe 7, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku mai e kau ʻāngelo ʻe fā ke nau hanga ʻo fakaʻauha māmani. Pea toe puna fakavave mai e ʻāngelo ʻe taha mo ʻene ongoongo mo ʻene pōpoaki, ʻo tala mai ki he kau ʻāngelo ko eni tuku mai ke fakaʻauha māmani e meʻa ko eni, pea te u lau. ʻO pehē, ʻoua naʻa tautea e fonua, pe ko e tahi, pe ko e ngaahi ʻakau, kae ʻoua ke ʻosi ʻemau fakaʻilongaʻi ʻa e kau tamaioʻeiki ʻo homau ʻOtua ʻi honau foʻi laʻe. Tala mai ʻe Fakahā 7 mo e veesi 3, kimuʻa hanga ko eni ʻe he ʻOtua ʻo fakahoko ko eni e malaʻia ʻe fitu, kuo pau ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku e faingamālie ki he tokotaha kotoa pē ke nau fai ʻa e fili, pe ko hai te nau tauhi mo fai ki ai. Pe ko hai te nau tauhi ʻo fai ki ai. ʻUluaki, ko nautolu te nau hanga ʻo maʻu e fakaʻilonga mei he fekai, ʻoku tala mai ko eni Fakahā vahe 13. Hono ua, ko nautolu te nau hanga ʻo maʻu e sila ko eni pe ko e fakaʻilonga ʻo e ʻOtua, ʻoku tala mai ko eni Fakahā vahe 7, veesi 1 ki he veesi 3. ʻI he taimi tatau pē ko eni ʻosi ko ē e tō folofola ko ē ʻa Sīsū he potu toputapu he langi, ko ia ʻoku māʻoniʻoni, pea māʻoniʻoni ai pē. Tala mai leva he folofola e meʻa ko eni ʻe hoko hono hoko. Tala mai leva Fakahā 22 mo e veesi 12, pea te u lau. Pea vakai, ʻoku ou haʻu vave. Pea ʻoku ʻiate au ʻeku totongi, ke ʻatu ki he kakai takitaha, ʻo fakatatau ki heʻene ngāue. ʻOsi ko eni e tō folofola ko eni ʻa Sīsū, hoko e tō e malaʻia ʻe fitu, taimi tatau pē ko eni, hāʻele mai e taimi ni ʻa Sīsū ki he māmani ko eni. Ke hā? Ke foaki ʻa e totongi kiate kinautolu, fakatatau ki heʻenau ngaahi ngāue. Fakahoko e taimi ni ʻe Sīsū ʻene talaʻofa ko eni ʻoku tala mai ko ē ʻi Sione 14 mo e veesi 1 ki he veesi 3. Tala mai ko eni, ʻoua naʻa mamahi homou loto, mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. ʻAlu ʻa Sīsū ʻene talaʻofa ko eni ʻo teuteu mai e potu maʻatautolu. Ka ko e meʻa tatau ke tau fai he māmani ko eni, ke teuteu ʻetau moʻui, heʻene toe hāʻele ʻange ua mai. He ʻoku tala mai ko eni he veesi hono 3, pea kapau te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, te u toe haʻu ʻo maʻu ʻa kimoutolu kiate au. Koeʻuhi, ko e potu te u ʻi ai, te mou ʻi ai foki. ʻA ia ko e ngāue ʻa koe mo au ke fai he ʻaho ni, ko e teuteu ke feʻiloaki mo Sīsū. Teuteu ke feʻiloaki mo Sīsū. ʻOku tala mai ʻe Sīsū he fakatokanga ko eni ʻi Sione 5 veesi 28 mo e veesi 29, ʻoku ua e toetuʻu. ʻOku ua e toetuʻu. ʻUluaki ko e toetuʻu e moʻui, ua ko e toetuʻu fakamalaʻia. Pea ʻoku tala mai ʻe Sione 5 veesi 28 mo e veesi 29, pea te u lau. ʻOua te mou ofo ai, he ʻoku haʻu ʻa e ʻaho, ʻe fanongo ai ki hono leʻo ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku ʻi he ngaahi tanuʻanga. Pea te nau ʻalu atu, ko kinautolu naʻe fai lelei, ki he toetuʻu ʻo e moʻui, mo kinautolu naʻe fai kovi, ki he toetuʻu ʻo e fakamalaʻia. Fakatokangaʻi eni kāinga fanongo, talamai ko eni ʻe Sīsū, ʻoku ua e toetuʻu, ʻuluaki ko e toetuʻu ki he moʻui taʻengata. Hono ua ko e toetuʻu ki he fakamalaʻia. Ko e fehuʻi ʻoku ʻomai mei heni. Ko fē taimi ʻoku tuʻu ai ko ē kau māʻoniʻoni? Mahino taimi ko ē haʻu taimi ʻa Sīsū ki he māmani ko eni kuo ʻosi ʻene tō e malaʻe ʻe fitu, fakaʻosiʻosi ʻene tō e malaʻe ʻe fitu, talamai leva taimi ni ʻe 1 Tesalonaika vahe 4 mo e veesi 16 e meʻa ko eni ʻe hoko. Koeʻuhi ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki mei he langi, ʻi he mavava mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Ko eni talamai ko eni, ko e kakai pē ko ē naʻa nau mate ʻia Kalaisi, ʻe toe tuʻu ko eni he hāʻele mai ko ē ʻa Sīsū. ʻOsi e tō e malaʻe ʻe fitu, toe tuʻu taimi ni ʻa e pekia pē ko ē ʻia Kalaisi. Mahino mai mei heni ko e toetuʻu ko ē fakamalaʻia, ʻoku ʻikai ke fakahoko ia he taimi ko eni. ʻA ia ʻoku ua leva e toetuʻu, fakafeinga ʻeta moʻui ke ta kau he hāʻele mai ko ē ʻa Sīsū. Talamai ko eni, e meʻa leva ko ē hoko, hono hoko, ʻe 1 Tesalonaika 4 mo e veesi 17, pea ko kitautolu ʻoku moʻui mo toe, ʻe toʻo hake fakataha mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻao, ke fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā, pea pehē, te tau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. Talamai ko eni, tō e malaʻe ʻe fitu, taimi ko eni hāʻele mai ʻa Sīsū, toetuʻu taimi ni e pekia ʻia Kalaisi, taimi tatau pē talamai, toʻo hake taimi ni mo kitautolu, mo kinautolu ko ē ʻoku māʻoniʻoni, naʻe taau ʻenau moʻui ʻo fakatatau ki he folofola ʻa e ʻOtua. Fakataha kinautolu he ʻea, he ʻatā, nau ʻalu atu taimi ni mo Sīsū, ki he ʻapi ko ē ʻoku teuteu ko ē ʻe Sīsū maʻa ʻene kakai. ʻI he taimi tatau pē ʻoku talamai leva he folofola, ʻe fakaʻauha leva mo e kau kakai angahala ko ē ʻoku nau kei moʻui ko ē he māmani he taimi ko eni. ʻOku ʻi ai pē kakai te nau kei moʻui he tō ko ē malaʻe ʻe fitu ʻi māmani he ʻaho ko eni. Pea ko kinautolu ko eni hāʻele mai ko ē ʻa Sīsū, talamai e meʻa ko eni ʻe hoko, ʻi he 2 Tesalonaika vahe 1 veesi 7, 8 mo e 9. ʻO ka fakahā mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū mei he langi, mo ʻene kau ʻāngelo mālohi, ʻi he afi uloulo, mo e faitotongi kiate kinautolu ʻoku ʻikai te nau ʻilo ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ʻikai talangofua ki he ongoongolelei ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA kinautolu ʻe tautea ʻaki e fakaʻauha taʻengata mei he ʻao ʻo e ʻEiki, pea mei he nāunau ʻo ʻene māfimafi. Hāʻele mai ko ē ʻa Sīsū taimi ni, mo e malama ko ē hono māfimafi, ʻe fakaʻauha ai pē ʻa kinautolu ko eni ko ē naʻa nau moʻui angahala, ʻoku nau kei moʻui he māmani ko eni. Talamai leva ʻe 2 Pita 3 mo e veesi 10 e meʻa ko eni, ʻe hoko ki he foʻi taimi ko eni, 2 Pita 3 veesi 10 mo e 11. Ka ʻe hoko ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki ʻo hangē ko ha kaihaʻa ʻi he pō, ʻa ia ʻe mole ai e ngaahi langi ʻi he longoaʻa lahi, pea vela ʻo ʻauha e ngaahi tefitoʻi meʻa, pea mo e fonua foki, mo e ngaahi ngāue ʻoku ʻi ai, ʻe vela ʻo ʻosi ia. Ko ia, ʻi heʻene pau ke ʻauha e ngaahi meʻa ni kotoa pē, ko e hā ʻa e anga ʻoku taau mo kimoutolu ʻi he ʻulungaanga māʻoniʻoni mo e anga fakaʻotua? Talamai eni ʻe 2 Pita 3 veesi 10 mo e veesi 11. ʻE vela e meʻa kotoa pē ʻi māmani ʻi he hāʻele mai ʻa Sīsū. Pea ko e hā leva e ʻulungaanga ʻoku taau kiate kitautolu, e kakai ʻo e ʻOtua ke tau maʻu? ʻUlungaanga fakamāʻoniʻoni, foaki ho loto ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e ʻaho ko ē hāʻele mai ʻa Sīsū, ʻe puho e meʻa kotoa pē ʻi māmani. Aʻu ki he maka, aʻu ki he fale. Kotoa, hono kotoa, tefitoʻi meʻa kotoa pē ʻe vela ʻo ʻosi. Ko e kakai kotoa pē ʻi māmani ʻe tāmateʻi ʻe Sihova, ʻoku talamai ko eni ʻe Selemaia 25 veesi 33, pea te u lau. Pea ʻi he ʻaho ko ia, ʻe tāmateʻi ʻe Sihova mei hono ngataʻanga ʻe taha ʻo māmani, ʻo aʻu ki hono ngataʻanga ʻe taha ʻo māmani. Pea ʻe ʻikai ha mamahi koeʻuhi ko kinautolu. Pea ʻe ʻikai tānaki pe tanu, ka ʻe hoko ʻa kinautolu ko e kinohaʻa ʻi he fonua. Talamai ko eni ʻe Selemaia 25 veesi 33, ʻe ʻikai ke tanu e kakai angahala ʻe mate ʻi māmani ko eni. ʻE tuku pē kinautolu ko e kinohaʻa ʻi he funga ʻo e fonua. He kuo ʻalu taimi ni e kakai māʻoniʻoni ki he langi, ʻa kinautolu ko ē naʻe pekia ʻia Sīsū naʻe mate, kei mate pē taimi ni e kau angahala he faʻitoka, kei talitali pē ai ki he taimi ko ē fakahoko ai honau taimi ko ē toetuʻu e kau angahala. Pea ko e meʻa leva ʻoku hoko he ngaahi foʻi taimi ko eni hāʻele mai ʻa Sīsū mo e kamata ko eni e mileniume, ʻoku haʻi taimi ni e tēvolo ʻi he fale fakapōpula, ʻa ia ko e māmani ko eni. Talamai eni ʻe Fakahā 20 mo e veesi 3. ʻO ne lī ia ki he luo taʻe hano takele, mo tāpuni ia ki ai, pea ne ʻai e meʻa fakamaʻu, koeʻuhi ke ʻoua naʻa kei kākaaʻi e ngaahi puleʻanga, kae ʻoua ke kakato ʻa e taʻu ʻe 1000, pea hili ia ʻe veteange ia ha kuonga siʻi. Fanongo heni kāinga fanongo, talamai ko eni ʻuluaki, ʻe haʻisia e tēvolo he māmani ko eni. ʻUhinga ni luo taʻe hano takele, ʻoku tuʻu ko ē ʻa māmani he ʻaho ko eni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ai. ʻOku tuʻu tuēnoa pē ʻa māmani he ʻaho, he taimi ko eni. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tangata, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻoku moʻui. Kuo ʻave taimi ni ko e tēvolo pē mo ʻene kau ʻāngelo ʻoku tuku ko eni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ke ne hanga ʻo kākaaʻi. He ko ʻene meʻa ʻoku ne maʻu mo ne fiefia, ko hono kākaaʻi e kakai ko eni ko ē ʻa e ʻOtua, pe ko e tangata. ʻOku ou talamai leva ʻoku hoko, hanga leva ʻe ʻAisea ʻo talamai e meʻa ko eni ʻoku hoko he foʻi vahaʻa taimi ko eni ʻo e taʻu ko eni ko ē ʻe 1000 pe ko e mileniume, ʻi he māmani ko eni, ʻia ʻAisea 24 mo e veesi 22 pea te u lau. Pea ʻe tānaki fakataha kinautolu, ʻo hangē ʻoku tānaki ʻa e kau pōpula ki he luo. Pea ʻe tāpuni ʻi he fale fakapōpula, pea hili e ngaahi ʻaho lahi, ʻe ʻaʻahiʻi ʻa kinautolu. Talamai ko eni ko ē ʻe Fakahā 20 veesi 3, ʻosi e kuonga siʻi, tukuange mai e tēvolo. Talamai ko eni ʻe ʻAisea 24 veesi 22, ʻosi e ngaahi ʻaho lahi, ʻe toe ʻaʻahi mai taimi ni ʻa kinautolu ko eni ko ē ʻoku ʻi he māmani ko eni, ʻoku ʻi he mo e tēvolo. Taimi tatau pē, ʻoku pehē eni ʻi he fai e nofo tuʻi ko eni ʻi he māmani ko eni. Naʻe ʻosi talamai ʻe 2 Pita 3 veesi 10 ʻe vela meʻa kotoa pē. Taimi ni ʻoku talamai taimi ni ʻe ʻAisea, ʻe ʻave nautolu ʻo tuku fakapōpula, ʻoku nau kei mate pē nautolu. Talamai taimi ni ʻe Selemaia, ʻa e mamata ʻa Selemaia ki he vīsone he tuʻunga ko eni ʻa māmani, he taimi ko eni pea te u lau. Selemaia vahe 4, veesi 23, 24 mo e 25. Pea naʻa ku mamata ki he fonua, pea vakai kuo maveuveu mo ngeʻesi pē ia. Pea ki he ngaahi langi foki, pea naʻe ʻikai ha maama. Ne u mamata ki he ngaahi moʻunga, pea vakai kuo nau tetetete, pea naʻe ueʻi e ngaahi tafungofunga kotoa pē, ʻo hangē ko e meʻa maʻamaʻa. Naʻa ku mamata, pea vakai, naʻe ʻikai ha tangata, pea kuo mole kotoa pē ʻa e fanga manupuna ʻo e langi. Fakatokangaʻi eni e talamai ko eni ʻe Selemaia, ʻikai ke tuʻu toe noa pē ʻa māmani, ʻikai ke ha tangata, ʻikai ke ha manupuna. Hoko atu ko ē Selemaia vahe 26 mo e 27 mo e 28. Pea ne u mamata, pea vakai, naʻe toafa e potu fua lelei. Pea kuo maumauʻi hifo e ngaahi kolo kotoa pē ʻi he ʻao ʻo Sihova, ʻi hono houhau kakaha. He kuo pehē ʻe Sihova, ʻe lala e fonua kotoa pē, ka ʻikai te u fakaʻosi ʻaupito. ʻE mamahi ʻa māmani koeʻuhi ko e meʻa ni, pea ʻuliʻuli e ngaahi langi ʻi ʻolunga koeʻuhi kuo u lea ʻaki ia. Pea ʻikai te nau fakatomala, kuo u tuʻutuʻuni ia, pea ʻikai te u tafoki mei ai. Talamai ʻe ʻOtua heni ʻe Sihova, ko e ʻaho ko eni ʻe fakaʻauha ai ko ē ʻa māmani, kuo pau ke fakahoko. Kuo pau ke fakahoko e tautea ko eni ki he tēvolo mo e kakai angahala. Ko e meʻa leva ʻa tautolu ke tau fai, ke tau teuteu ʻetau moʻui. Ko e fehuʻi mai mei ai, ko e hā e meʻa ʻoku lolotonga hoko ʻi he, ko māmani eni he taimi ko eni kuo ʻosi lau atu. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi he langi he taimi ko eni ko e foʻi taʻu ko eni ko e 1000 pe ko e mileniume? ʻOku talamai he tohi ko eni ko e Fakahā 20 mo e veesi 4 pea te u lau. Pea ne u mamata ki he ngaahi nofoʻa fakaʻeiʻeiki, mo kinautolu naʻe nofo ai, pea naʻe tuku e fakamaau kiate kinautolu. Pea ko e ʻikai te nau hū ki he manu fekai, pea naʻa nau moʻui mo pule mo Kalaisi he taʻu ʻe 1000. Fakatokangaʻi ko eni, fakatokangaʻi ko eni, talamai ko eni, ko e tēvolo ʻe haʻi heni he taʻu ʻe 1000. Talamai ko eni, ko e nofo tuʻi ʻe fai ʻi langi he taʻu ʻe 1000. Fakataha mo Sīsū. Taimi tatau pē, ko e meʻa ʻoku nau fai ko eni ʻi langi, ko ʻenau tokoni ki he fakamaau. Fakamaau ʻa hai? Fakamaau e kakai ko eni ko ē naʻa nau mate angahala, ʻoku nau kei mate pē ko ē he māmani ko eni. Meʻa ko ē ʻoku hoko mei ai, ʻoku hanga leva ʻe he folofola ʻo talamai e meʻa ko eni ʻe hoko ʻia 2 Kolinitō vahe 6 veesi 2 mo e veesi 3 pea te u lau. ʻIkai ʻoku mou ʻilo, ʻe fakamaau ʻa māmani ʻe he kakai māʻoniʻoni? Pea kapau ʻe fakamaau ʻa māmani ʻe kimoutolu, ʻoku taʻetaau ʻa kimoutolu ke fakamaau e ngaahi meʻa siʻi? ʻIkai ʻoku mou ʻilo te tau fakamaau e kau ʻāngelo, pea ʻikai ʻe muʻa hake lahi ki he ngaahi meʻa ni ʻo e moʻui ni? Talamai heni ʻe he folofola ko eni 2 Kolinitō vahe 6 veesi 2 mo e veesi 3. ʻE hanga ʻe he kakai māʻoniʻoni ʻi he langi ʻo tokoni ki hono fakamaauʻi ko eni e kakai ko eni ʻi he māmani ko eni. ʻO anga fēfē? Te nau sio ki he ngaahi tohi lēkooti, hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻasi ai heni, ʻa heni mo hai mo hai. Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke heni ʻa hai ʻa hai, ʻoku ngaahi ʻofaʻanga. Talamai leva ʻe he folofola, ʻe nau vakai ko eni he ngaahi lēkooti ko eni, talamai leva ʻe Sīsū ʻi Fakahā 21 mo e veesi 4, pea te u lau. Pea ʻe holoholo ʻe he ʻOtua ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. Pea ʻikai ke ʻi ai ha mate, pe ha ongosia, pe ha tangi, pea ʻikai ke ʻi ai ha mamahi, he kuo mole atu e ngaahi meʻa ʻi muʻa. Talamai ko eni, he vakai ko eni e kakai māʻoniʻoni, ki hono fakamaauʻi ko eni e kakai ko eni, ʻoku ʻikai ke nau aʻusia e moʻui taʻengata, ʻe kau ai pē honau ngaahi fāmili, kau ai honau ngaahi fakatokoua. Talamai ko eni hanga ʻe he ʻOtua ʻo holoholo honau mata. Ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Te nau sio ki he lēkooti e moʻui e tokotaha ko eni, mo e tuʻunga naʻe ʻi ai. ʻO foaki mai ʻe he ʻOtua hono ʻAlo ʻofeina pē taha ko Sīsū, mate he kolosi, foaki mai hono Laumālie Māʻoniʻoni, tataki kitautolu ke tau fakatomala mo vete ʻetau angahala kiate ia. Toe foaki mai ʻe he ʻOtua hono kotokotoa ʻo e langi. Ka ʻikai ke nau tali ʻe nautolu honau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. Talamai leva taimi, hanga leva taimi ni ʻe he kakai māʻoniʻoni ʻe he ʻOtua ʻo holoholo honau mata. Kuo nau fiefia, kuo nau ʻilo taimi ni kuo fakahoko eni ʻe Sīsū, 1 Sione 4 mo e veesi 8, ko e ʻOtua ko e ʻofa. Ko e ʻOtua ko e ʻofa. Ko e fehuʻi mai mei ai, ʻe toe tuʻu e mate angahala ʻafē? Toe tuʻu e mate angahala ʻafē? Kuo mahino taimi ni e ngāue ko ē ʻoku fai he langi, he taimi ko eni. Kae toe tuʻu e mate angahala ʻafē? Ko e ngāue ko ē ʻoku fai he langi, he taimi ko eni mo māmani kuo tau ʻosi lave ki ai, ʻe toe tuʻu e mate angahala ʻafē? Pe fē taimi ʻe fakaʻosiʻosi ai e taʻu ko eni ko e 1000 pe ko e mileniume? Fakahā 20 veesi 5 veesi 6. Ka ko hono toe ʻo e pekia, naʻe ʻikai te nau toe moʻui, kae ʻoua ke kakato ʻa e taʻu ʻe 1000. Ko eni ʻa e ʻuluaki toetuʻu. ʻOku monūʻia mo māʻoniʻoni ia ʻoku ne kau ʻi he ʻuluaki toetuʻu. ʻE ʻikai ikuna kinautolu ʻe he mate ʻanga ua, ka te nau hoko ko e kau taulaʻeiki ʻa e ʻOtua mo Kalaisi, pea te nau pule mo ia ʻi he taʻu ʻe 1000. Fakatokangaʻi ko eni, talamai ko eni ʻe Fakahā 20 veesi 5 veesi 6. Toetuʻu taimi ni e kau malaʻia, ʻa ko eni ʻikai ke nau kau he ʻuluaki toetuʻu he taimi ko eni. Taimi tatau pē, fakafeinga hoʻo moʻui ke kau he ʻuluaki toetuʻu. Taimi tatau pē, talamai taimi ni ʻe Sione, he taimi ko ē toetuʻu ko ē taimi ni e kau malaʻia mei he toetuʻu ʻanga ua. Talamai ko eni Fakahā 21 mei he veesi 2. Pea ko au ko Sione, ne u mamata ki he kolo māʻoniʻoni ko Selusalema foʻou, ʻoku ʻalu hifo mei ʻolunga mei he langi, kuo teuteu ʻo hangē ha taʻahine kuo teu ki hono ʻeiki taʻane. Taimi pē ko ē ʻoku tuʻu hake taimi ni e kau malaʻia ko eni, mate malaʻia, ʻalu hifo taimi ni mo e kolo māʻoniʻoni mei he langi mei he ʻOtua. Meʻa leva ʻoku hoko taimi ni, talamai leva Fakahā 20 mei he 7 mo e veesi 8, ʻoku tukuange taimi ni ʻa Sētane. Pea ko Fakahā 20 veesi 7 mo e veesi 8 pea te u lau. Pea ka kakato ʻa e taʻu ʻe 1000, ʻe veteange ʻa Sētane mei hono fale fakapōpula. Pea ʻalu atu ia ke kākaaʻi ʻa e ngaahi puleʻanga ʻi he feituʻu laʻā ʻe fā ʻo māmani, ʻa Koki mo Mēkoki, ke tānaki fakataha kinautolu ki he tau. Ko hono lau ʻo kinautolu ʻoku tatau mo e ʻoneʻone ʻi he matātahi. Fakatokangaʻi heni meʻa ko ē ʻoku hoko. Hanga taimi ni ʻe Sīsū ʻo fakahake taimi ni ʻa e kakai ko ē naʻa nau mate malaʻia ke fakahoko e mate ʻanga ua kia nautolu. Taimi tatau pē, ʻalu hifo taimi ni mo e kolo māʻoniʻoni mei he langi, ʻa ia ko e kau māʻoniʻoni ko ē naʻa nau nofo mo Sīsū he taʻu ʻe 1000 ko ē ʻi he loto langi. Taimi tatau pē, ʻoku haʻu taimi ni e tēvolo ke ne toe kākaaʻi kinautolu. ʻOsi eni ʻene hanga kākaaʻi kinautolu ke nau maʻu e mate taʻengata. Ko e ʻalu hifo ko ē ke fakahoko eni e mate ʻanga ua, toe haʻu taimi ni e tēvolo ʻo toe kākaaʻi pē kinautolu ko eni hangē ko Sīsū ʻo fakahake mai ko ē ke fakahilifaki kinautolu e mate ʻanga ua. Fanongo eni kāinga fanongo. Fakafeinga hoʻo moʻui ke kau he ʻuluaki toetuʻu. Ui ko e, pea ke ke kau ai, te ke kau koe he toetuʻu hono ua, pea hanga e tēvolo ʻo toe kākaaʻi koe. Talamai leva e meʻa ʻoku hoko, he taimi ko eni haʻu ko ē e tēvolo ke ne kākaaʻi kinautolu, ʻo ne hanga fakalotoʻi kinautolu, ke nau ʻohofi taimi ni e kolo ko eni ko ē ʻo e ʻOtua. Fakahā 20 veesi 9 mo e veesi 10. Pea naʻa nau ʻalu hake ki he maʻukupu ʻo e fonua, ʻo nau ʻāʻi takatakai e nofoʻanga ʻo e kakai māʻoniʻoni, mo e kolo ʻofeina, pea naʻe ʻalu hifo e afi mei he ʻOtua ʻi he langi ʻo fakaʻauha kinautolu. Pea ko e tēvolo, naʻa ne kākaaʻi kinautolu, naʻe lī ia ki he ano ʻo e afi mo e sulifa. ʻA ia ʻoku ʻi ai e manu fekai, mo e palōfita loi, pea fakamamahiʻi ia ʻi he ʻaho mo e pō, ʻo taʻengata, pea taʻengata. Talamai ko eni e folofola. ʻOsi eni ʻa e taimi ko eni hono fakaʻauha ko eni e tēvolo. Fakaʻauha taimi ni e tēvolo, fakaʻauha mo e kau angahala, he foʻi vahaʻa taimi ko eni. Taimi leva ko eni, ʻoku ʻi ai leva e meʻa ʻoku hoko. Talamai leva taimi ni e Fakahā 21 mo e veesi 3 pea te u lau. Pea ne u fanongo ki he leʻo lahi mei he langi ʻoku pehē, Vakai, ko e fale fehikitaki ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻi he kakai. Pea ʻe nofo ia mo kinautolu, pea te nau hoko ko hono kakai, pea ʻe ʻiate kinautolu ʻa e ʻOtua, ko honau ʻOtua. Fakatokangaʻi heni kāinga fanongo, taimi ni ʻe nofo taimi ni ʻe taʻengata pea taʻengata mo ʻitāniti ʻe fai he māmani ko eni, mo Sīsū Kalaisi talamai ko eni. Ko e meʻa ke tau fakatokangaʻi mei heni, ko kinautolu ko ē ʻikai ke nau aʻusia he kuonga ko eni kimuʻa he hāʻele mai ʻa Sīsū te nau maʻu e fakaʻilonga manu fekai. Ko e fehuʻi mai mei ai, ko e hā e fakaʻilonga, ko e hā e manu fekai mei he Tohi Tapu, ko e hā e manu fekai, ʻa e ʻuhinga e manu fekai mei he Tohi Tapu. Talamai Taniela 7 mo e veesi 17, mo e veesi 23 pea te u lau. Ko e fanga manu lalahi, ʻa ia ʻoku toko fā, ko e tuʻi ia ʻe toko fā, ʻa ia ʻe tupu hake ʻi māmani. Ko hono fā ʻo e manu, ʻe hoko ia ko hono fā e ngaahi puleʻanga ʻi māmani. Fakatokangaʻi talamai heni ʻe Taniela, ko e ʻuhinga e manu fekai mei he Tohi Tapu, ko ha puleʻanga. ʻA ia ko e fakaʻilonga leva e manu fekai, ko ha puleʻanga ʻoku ʻi ai hono fakaʻilonga. Pea te ke vakai fakalelei taimi ni ki māmani. Talu mei he kuohili ʻo aʻu mai ki he taimi ni. ʻOku ʻi ai ha fakakaukau, ʻoku ʻi ai nai ha fakaʻilonga ʻo ha puleʻanga ʻoku kei tauhi ki ai e tangata he ʻaho ni ʻi māmani? ʻOku ʻi ai nai ha fakaʻilonga ʻo ha puleʻanga ʻoku kei tauhi ki ai e tangata he māmani he ʻaho ni? ʻIloʻi kāinga fanongo, ko e lotu, ko e ʻaho ko ē ʻo e laʻā, pe ko e Sunday worship, ʻaho ʻuluaki ʻaho ʻo e uike, ko e ʻaho ia ko ē ko e fakaʻilonga e puleʻanga Loma. Ko e meʻa ko eni te u lau atu, toʻo mai pē Encyclopedia Britannica, 9th edition, article Sunday. Ko e fuofua kamata ke tauhi fakalao ʻa e ʻaho ʻo e laʻā, Sunday, naʻe mei he 321 AD, ʻi he konisitūtone ʻa Constantine, ʻo ne faʻu ke mālōlō kotoa e ʻū fakamaauʻanga, pea mo e kakai kotoa ʻo e kolo, fakataha mo e ʻū ʻapanga ngāue kotoa pē, ke nau mālōlō he ʻaho ʻo e laʻā, Sunday, Venerabilis Dei Solis. Tuku kehe kinautolu ʻo fakangāueʻi e ngaahi ngāueʻanga. Fakatokangaʻi heni kāinga fanongo, e meʻa ko eni ʻoku hoko. Ko e tauhi ko eni e Sunday, lotu ko eni ʻaho laʻā, ko e ʻaho ia mo e lao naʻe fokotuʻu ʻe he puleʻanga Loma he ʻemipola ko eni ko Konisitūtone, ko Constantine. Talu mei ai ki he taʻu eni mei 2000, ʻe tauhi ʻe he tangata ʻa e Sunday, ʻaho ʻo e laʻā. ʻA ia mei ai talamai ʻe he folofola, ko e fakaʻilonga ia ʻo e manu fekai. ʻA ia ko kinautolu ʻoku nau tauhi ko ia, ko kinautolu ʻe tō ki ai e houhau kakaha ko eni ʻo e ʻOtua, mei he folofola naʻa tau vakai ki ai. Ko e fehuʻi mai mei ai, ko e hā leva e fakaʻilonga ʻa e ʻOtua ki hono kakai he kuonga fakaʻosi, kimuʻa te hāʻele mai ʻa Sīsū. ʻI he Fakahā 7 vahe 3, veesi 3, ʻo talamai ʻoku ʻi ai e fakaʻilonga ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe ʻIsikeli 20 mo e veesi 20 pea te u lau. Pea fakatapui ʻa e ngaahi ʻaho tapu, pea tuku ia ko e fakaʻilonga kiate kimoutolu mo au. Koeʻuhi ke mou ʻilo, ko au ko Sihova, ko homou ʻOtua. ʻIsikeli 20 mo e veesi 20. Talamai ʻe ʻIsikeli 20 veesi 20, ko e fakaʻilonga ʻa e ʻOtua, ko hono ʻaho tapu. Ko fē ʻaho tapu ʻo e ʻOtua? Ko fē ʻaho tapu ʻo e ʻOtua? Talamai ʻe ʻEkisotosi 20 veesi 8 ki he veesi 10, pea te u lau. Manatu ki he ʻaho Sāpate ke tauhi ke māʻoniʻoni. Ko e ʻaho ʻe ono ke ngāue ai. ʻO fai hoʻo ngāue kotoa pē. Ka ko hono fitu ʻo e ʻaho ko e Sāpate ʻo Sihova ko ho ʻOtua. Talamai ko eni ko e ʻaho hono fitu, ko e Sāpate ʻo Sihova, pea ko hono fakaʻilonga ia. ʻI hono fakatatau ki he tohi mai naʻe Pulanga Tonga, ʻoku ʻiloa e hau ʻo Tonga, King George Tupou the Fifth. ʻOku angamaheni e tuʻu ko eni, e tohi mai naʻe Pulanga Tonga. ʻUluaki ʻaho, ko e Saʻa ki he Sāpate. ʻAho hono ua, ko e Maʻo ki he Mōnite. ʻAho hono tolu, ko e Taʻu ki he Tūsite. ʻAho hono fā, ko e Pā ki he Pulelulu. ʻAho hono nima, ko e Tuʻa ki he Tuʻapulelulu. ʻAho hono ono, ko e Fā ki he Falaite. Lele mei ai ko eni e saikolo, ko e ʻaho hono fitu, ko e Tō ki he Tokonaki. ʻA ia ko e efiafi Falaite ki he efiafi Tokonaki, ko e Sāpate ʻo Sihova, ko hotau ʻOtua, ʻi hono fakatatau ko eni ki he folofola. ʻI he taimi tatau pē, ko koe te ke fai hoʻo fili, pe ko fē mo hai te ke tauhi ki ai. Ka ʻoku talamai ʻe Siosiua kia tautolu he ʻaho ni. ʻI he Siosiua vahe 24 mo e veesi 15, pea te u lau. Pea kapau ʻoku matamatakovi kiate kimoutolu ke tauhi ʻa Sihova, mou fili he ʻaho ni ʻa ia te mou tauhi. Ka ko au mo hoku fale, te mau tauhi mautolu ʻa Sihova ko homau ʻOtua. Ko e fili ʻaʻau ke fai, kāinga fanongo. Talamai ʻe ʻAisea, mou kumi kia Sihova, lolotonga ke ʻilo ia. Ko e meʻa tāpuni e taimi ki ʻitāniti. Fai ho fili, ke ke tuʻu he moʻoni maʻa e ʻOtua. Lava pē foki ke maʻu atu e tohi lolotongi, mei he kau missionary volunteers, pea te ke telefoni mai, 3146, 3146, pe ko e 775643, 775643, pe ko e 31946. Telefoni mai ki he missionary volunteers, pea te mau ʻoatu e tohi ko eni ko e Great Controversy, Patriarchs and Prophets, Shelter in a Storm, mo e kiʻi tohi ko eni lea faka-Tonga ko e Lao Fakafonua ʻo e ʻAho Laʻā. ʻE hanga ʻe he ngaahi ʻū tohi ko eni ʻo fakamahino mai kia koe e ngaahi moʻoni ko eni kimuʻa toe hāʻele mai ʻa Sīsū. 3146, pe ko e 775643. Pea te mau hanga leva ʻo fai homau fatongia ko e ʻoatu e tohi ko eni kiate koe, pea te ke fai leva koe e fili. 3146, ko e meʻa tāpuni e taimi ki ʻitāniti. Telefoni mai, pea te mau ʻoatu e tohi ko eni kiate koe. 3146, 3146, pe ko e 775643. Ko e pē ke fai haʻatau lotu. Tamai ʻAngalelei, mau punou he ʻaho ni, ʻoatu e fakamālō kiate koe. Hoʻo ʻofa, ʻoku ke hanga ʻo fakamoʻui ha kau tangata ke nau vahevahe atu e folofola moʻui. ʻOku mau ʻilo ʻoku pau ʻoku puputuʻu e fakakaukau ʻa e niʻihi ki he Sāpate totonu. Ka ko ho finangalo naʻe tauhi ʻe Sīsū e Sāpate totonu. Ko ia ʻoku mau fakamālō kiate koe ha kau tangata ʻoku nau hanga ʻo vahevahe atu e Sāpate mo e folofola. Ko koe ko e ʻOtua ʻofa, ka ko kimautolu ʻoku fakatatau ʻemau ʻofa kiate koe ʻoku tōnounou. Polokalama ni ʻoku mau ʻeke atu he ʻea he ʻaho ni, kaeʻumaʻā Sunday, pea ke ke hanga ʻo ueʻi ʻa e loto ʻa e niʻihi ke nau fekumi. Fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi angahala kotoa pē ʻoku mau sītuʻa ki ai. Tauhi ʻemau lotu, homau kau taki, mo homau kaungā fononga. He ʻoku mau ʻiloʻi kuo vave hāʻele mai ʻa e ʻAfiona. Tamai, kau foki he fale ni, ke kei tauʻatāina ʻemau lotu ai mo fakahā ʻa e totonu ki he faʻahinga ʻo e tangata, he ʻoku mau ʻilo kuo ngata e kuonga faingataʻa ʻi haʻo hāʻele mai. Tamai, hanga e meʻa ʻoku tonu ki ai e lotu ke fakaʻau ia ʻe he ʻAfiona. Mau kole ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni.